O foxole na saate fane, o foxole culit ke, o foxole mbo faap ne, o foxole mbo yaay ne, o foxole mbona o oyole, o foxole mbona o yaalo e jalla jalalu wa azza kamalu, o foxole mbona o tulere Mouhammad alayhi salatu wassalam. Ino we simna nuun simin ne andoona ga ten refi simini l'islam, te ref yasam jam no yaalo xe a refna ino fop. Yasam itamit o yaalo xe a fi jam na saate fane, na yasam o yaale fi jam itamit na adna fane. I ɓasil ne mbin ne, i ɓasil ne na koɓale, yasam o yaale fiyana den jam. Kilifa ke ndefna na saate fane, kilifa ke ndefna na adna fane fop, yasam o yaale fiyana den tawfiq, na yasam o yaale subhanahu wa taala a fiyana den ke refna taysir. Alhamdulillah, o foxole ye i ɓaatna ndakood i mbamir kilifa ke ndefna na saate fane, na ndigal imam, na ndigal oustaz ke andoona ga itam den ndef meen fop. Mission fane ke i ñaaƴa ten i ñaaƴa na ndigal liman fa naibum fo oustaz ke andoona ga den ndefa njale fop. Alhamdulillah, xeƴa i ndeyandiya den de cooɗa in i ɓaato ndakood xan ne pour ɓaato njasnoor fa a ko in fa o foxole te jika andoona ga in nanga no mbetana a ko in fo foxole na diina fane no yaalo xe subhanahu wa taala. Roxo yaal ke tana bete ɓisiida in meke ten ref pour i mbaɗ wiin a paɗu soom taw bete ɓisiida in meke, waaye nak a paɗulaxa itam xana yoon fo ke andna ga itam ten ref o saɗarin o foxole wiin we andoona ga i ngimangim o yaalo xe ke andoona ga ten i ɓisiidu xane ten ref no ñoowole ke andoona ga ten i ñoowa na hadisu tuleer alayhi salatu wasalam, ten ref jeetaay fane jeetaayit ka xan na mawdu fane a ref makanatu sabab fil islam wala makanatu sabab fil hayat, a place ale zen a jena no ñoowum wala place ale zen fane jena na l'islam. I ngiya ga i ndakwanga o ndik rek na fa lay no ya xam-xamo leŋ te lem ga innal mawta awsata sabiyati ka fa ngon fane xe gara a ɓisa teɓa ke. I ndiila ref fa ngon no ndeɓ a ɗoma ɗom, waaye tamit o ñoow no ndeɓ a ref ka ɗom na lool na jamani fane o ndeɓa ñoowa a jeji ka andoona ga ten o yaalo subhanahu wa taala a solayino ten oxe refna zen fana xa a waa ref o ɓiyo ngoor a ref ka, a waa ref o ɓiyo ndew a ref ka. Ken taxu bo ware négliger xooxum na dara no sa paɗu roxo yaal, ware négliger xooxum na dara no saxum itamit no ñoowum tooke lang bo laakira te fada maxa wala bo fa nguna gara tookum. O yaalo xe yete jalna o kiino xe te gar a ref o kiino andna ga a faible waxe dara, yani marhala tufula yete refa o ndeɓ waxane xooxum dara jexe katan fa leŋ a ref wa andna ga dafa ref a faible kami ke andona ga arta ba faible tamit a watmaxa arta hin maak na itam alayhi salatu wassalam andana in ga o kiino xe fate pare i maakum ndeɓum. O yaalo xe lay na alquran na surat Rum te ref surat 30 fane na aya 54, a yaalo xe lema in ga bada auzu billahi min alshaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim allahu allazi halakakum min daf summa jaala min badi dafin quwa summa jaala min badi quwa dafa wa sayba. Allahu akbar. Kono ndeɓonge na ñoowa kami mbinne o ndeɓonge na ñoowa na saate fane we garona na adna refa refo kiino an naga faible wa haniro xooxof dara la hawla wala quwata illa billah. Roxo yaala sikom a ñoownam na katan fane ten a fokatom fa yaay a fokatom fa faap o ñoowa no ñoowole no ya na katan fe no yaalo subhanahu wa taala bo doole gar doole fana i ndiili ndiil o commencer tin na kiid ɓeta fa ɗak ka waroma rek a paɗu roxo yaal soma ref bo fa nguna gara to o ndeɓa watanga meen xano gipponin ke loola xano gin nawle ke loola na jamani fane o ndokoronge ina watna meen giyam zen ke a maya kami poy ke trop faak nuno zen ke nu maya kami poy ke fop nu jiya ka ɗom na nuun xa taxu koy bo zen a waaxo négliger o xooxum na paɗu roxo yaal a refa ref ka andoona ga a garawa garaw lool. Na zen fani andoona ga xe ñoowa a kasara o ñoowum ka andoona ga e négliger ti xooxof tena refu. I ñaalo xe gara yajma'u llahu l-halaika an roog yaala fokat mbindeef ke fop. Allahu akbar, te ref ñaal ne fidilema yowmal qiyama, awalina wal akhirin, we mberna adna fo wena mbakit ka fop, o yaalu xe gara xana fokata ino fop. Minhum i ñaal na nak ino faako in xana ref ñaal na jeerna fa in yoq we, xana ref ñaal na go'na tool a kena ke wiin we ngeenooka, a ref ñaal na andoona ga xana goɗ fa den, a ref ka itam a kena maak, a kena ka andoona ga itam xana yoon fay diid. Ayuha nnaas wala ayuha almuminun, nuno wiin we ngimna roog yaal, wala ayuha sababu almuslimun, nuno sene san andoona ga nuno ngimo yaalo subhanahu wa taala. O yaalo xe jangna inna suratul hajj ga ya ayuha nnaas, nuno wiin zen fane fofo teen, o maak oxe fofo teen, o tew oxe o tooxe fofo teen, ya fane fofo teen. Roog yàlla lematamanga ya ayuha nnaas, wiin we fop a xooya meeke telema itaqu rabbakum, saɗar yo yaalo xe, saɗar yeeno inna zalzalata saati sey'un azim. Alima ñaalo xe gara kami ñaal ke xandi lang ke yo'nin ke juma fane ke a poto karɓayin ne kan sikan xana yo'no peut-être safin nga a poto sikatiran xanne a ura garanga sa juma fane yo'no ke na i ñaalo xe gara kami ñaal ke no yaalo roxo yaal lema xan yoɗin lang ke bo juma fane yo'no xano gi i mbinna fena souterrain a fiyel double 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 sénas. Roxo yaala ɓisidanga zilzal fane te yaate panga adna i mbi'na yo'no a yo'no ka yo'no gising. O yaalo lema iza zilzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu askalaha, xano gi ke refna meen fop a woro, xano gi yo ɓiyo ngoor a ƴufa, a ƴufa waccit kilomètre ka andoona ga i giidna taka pete ƴufa xa taduna rena rena adna saginiti xoxum. Wa fi zalika al yawmul hazim, ñalim maak naxa tadhu samsa min harara, i señana fudora sumana le ɗom lool took wiin we ya anda ke lemanu gi wa and naga a qowa ke xana mbaƴa weke xana kida ke jeg beta coy ta zen ke andoona ga itam de ndeɗuna adna a nananga ke leyna faak no ɓiyo ngoorongeke retna a fo minal mujahidin a reta ñaapik to na ñaapale te ñaapik na wecce a roxo yaal, wecce bajurum, wecce foxum na a refna paɗu roxo yaal, a faɗwa roxo yaal bo a lema na jamani fane te wonona toke njong ne sax o kiino xe julliya a lemanga samiya Allahu liman hamida te lema rabbana walakal hamdu. Kon tika maya may yakar kono foxole ino zen fane ino jeunesse fane fati ɓato ndaknida ko in a yiif in na allakira na kayna ka andoona ga fi zalika almawaqib alazim, na kayna maak ka andoona ga xani ngeen wa deni mbamir jalla jalaluhu wa hazza kamaluhu. I ñaalum xano yoole xe a janga wiin a yoqna den yoqne ten i ñaal na andoona ga sumana kese ref ka yoq we na xana ref a ɓutaan yoq we. Yuzillullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu, ro yàlla xana jang wiin a yoqna den yoqne den i ñaal na andoona ga yoq joke wiin we and naga teno yaale yoqinta ten roxo yaal a jangin no tuleer we and naga tena lew te ref wetu ɗik a ref ka andoona ga secret refu na roxo yaal fane an na in a cooɗa doomi adama ke refna o an, a cooɗan ke refna o fa, a cooɗin ke and naga itam ten ref daraja, a cooɗin ke and naga itam ten ref adna, a limina famsu fi manaqibiha, ñaaƴi o ñaapik warsak fane no yaalo xe warsak fana i ñaaƴa na doole in kon i mbara mbaro mbaɗo o yaalo xe subhanahu wa taala na o ref fonin ke pareyiro sax pour o sujud fa leŋ pour fi'in sujud sukri lillahi jalla jalaluhu wa azza kamalu. O ref fonin ke pareyiro pour julli watu fa leŋ i ñaal a refanga rew we a ɗuwanga rosa ke den a ɗuwanga poudre ke den njaɓaten pareyate pour a ndam salji. A refanga o ɓiyo ngoor a pare ŋaɗanga paaxum a ñafɗa ke ten pareyate pour a wala ñafɗa ke a dam salji. To jeunesse fane den ref an nujumu tawhid, den def we and naga qora ke and naga den suku tawhid fane no yaalo he den mbarnu lenga no yaalo he. Jeunesse fanen den defa in we tamit al kawkaba Muhammad alayhi salatu wassalam, den suku lumière fane and naga den na lerana asaman fane to tulera alayhi salatu wassalam a ñoowa ken ke and naga ten refna adna. I ngaranga na hadis fana andona ga o tuleer Muhammad alayhi salatu wassalam mena lima win ɓetu ɗik ween na hadis fanen Bukhari wal Muslim. An lerana hadisanen na hadisana annaga min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi alayhi salatu wasalam. Abi Huraira rema o tulere Muhammad alayhi salatu wasalam ten jangnun ga sab'atun win betudi koy yuzlimullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu win betudi koy wa anuna ga hanu yalo he ayo ko naden yoko ne tani nyanna anuna ga yoko jeke yarfange to iyako no yalo subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah terjef ka anuna ga akara tan def ka alkiyama nyanna fa alkiyama ayok na me ken jalil kan na adna me ken jalil ka pourquoi ho yokno yokna yenen say juma fane sumanga tan kabanu ventilateur ke andokano sabanga tan kabanu ventilateur ke fonctionnaire fane na bureau fane buesa abor na bureau fane to bureau fane je climatiseur ko ndi nyalum o yalo hanala li dole yumma na sumana li anuna ga hana suman tan fane na teje win betudi ko anuna ga alimaden ga hay yokna den yokna ya sami bon wineke win betu widi ko ha o yalo elema al imamul hadil afoten al imamul hadil refe imam fane na gen wa imba mi wine jite aden a a al imamul hadil afofoten nan jit fane anuna ga te yaduna famille fane fate jofan fate hatay fate hemmat fate fahan al imamul hadil chef du village fane fofoten al imamul hadil chef du quartier fane fofoten al imamul hadir umma ko hena famille fane fofoten al imamul hadil préfet fane fofoten al imamul hadir président fane sale fofoten al imamul hadir commandant fane chodina brigade fane fofoten al imamul hadir inspecteur police fofoten al imamul hadir ñaaja bo agarnoy an naga ten refum ma kami mbinde ti ken ref ka an naga a tuqam maaka ref likane ke ten ref me andona ga meni tolloru ndom le injena na sate fane faak o ndeɓo njakeranga waro a ñaapik te ref asab nasa fi ibadatillah o ndeɓonga andona ga o ñoowum fop na paɗuroxo yala fiyun ino jeunesse fane fatin tiratorit in titarorit ke refna a paɗuroxo yal i ñaaloye gara ventilateur jiriñ ke a jiya kilifa fa lenga wata watna adna na jamani fane te watana adna o ɓenge ɓisiidu ventilateur fane a kaɓanano ten telemina keñali ventilateur fane a worna suma sum alemina ñufi yen to reɗu ha bidan wa annaga paɗoro yal soma fiyewu a reɗu kilifa fa maak a yungana roxo yal nana jamani fane malakal mawti garna tokum o ɓenge kaɓananin ventilateur fane telemina ventilateur fane na keñale te a watna a limina a suma suma limina wehi ventilateur fane roxo yal ten na laltama doole yum a andana o kiin ga jalli bo mi fane ke rabdom na keke watiramo jiriñ te ɓaato ɓisid ventilateur fane bete sin telemina ñufi ventilateur fane a keñal te watna suma sum la hawla wala quwata illa billah kon o ndeɓonge andona ga he ñowana saate fane reti o faɗo ka roxo yal bo i maaka gara reti o faɗo ka roxo yal bo i maaka gara to kof walla bo fangona gara to kof o tullalema fo ten al imamul hadil njiit fana mandu yona wasab nasa fi ibadatillah zen fana andona ga o ñoom fop na paɗu roxo yala piyun allahu akbar a letenga Aboubacar Siddiq tena fowu Omar Ibnul Khattab tona fowu fi sahabal lakas ka andona ga tena bowu wine ndedina sab nasa fi ibadatillah nu andina Aboubacar Siddiq a dilanda dilano tuleer nke andona ga ten roxo yala coɗum duleer ne Omar Ibnul Khattab a reɗo kiino an naga a ñakat nak caaxaan bo buɗe o kiina fi caaxaan nu wagenolina bo fina an naga refenen te wosi laɓum a ɓekin kam gara mbubayum a gar tokof bo a joɓ nga andona ga a njaaloy a njaaloy a ref a sik a gadooti yete xooyena pour te warino xa tey yete faamna na Omar Ibnul Khattab o ɓenge diida diid a gine i mbamir ne Omar Ibnul Khattab a nanna bo fudel no ɓenge wat Omar Ibnul Khattab njaɓarum a fi'an bo na ɗat nu te ɓeɗinna sax fana kimaroxum fana cungaroxum fana paɗuroxum seytane ɓeretina adalaxa kono foxole ino jeunesse fane i yokna meen i ndetakinanga cuma ke wala caka ke moƴna may teen fop maak wa andoona ga seba wa andna ga mbuma mbum den na ndefan cuma ke xani yakaru koy na adna in oxe refna teen o takane ten ref rajulun qalbahu mutaalliq fil masajid o koor wa andoona ga keña ke kena juma fane i ndetakinanga saate fane goor maak we a nanga nana wadani lem en tout cas anda masal ji rek. Ngarit kam juma fane naagi kiro o ndeɓonga andoona ga a tolorana kiid karɓay tadik a ngadanga ba roko ñafa ɗum wolkate den ndaa we nangoona giyan sapa ke i mbamir ne fop na moƴa may ten. Juma fane refanga wiin kaɓa ɓetik, wiin karɓay neke fa ɓeta fa naak fo masalan goor wa andoona ga laaca mbum cer ke rasona den a ndef, parce que deno jaje ka den mbina a nanga nangu ngalata yomal kiyama wo refna o nakadero rajulani taabani fillah. Ken koy te ref ke jafeñ na wena yokno ka yokne deni lima goor dik wa and naga mbura mbuyir to ro yaal somata wina andoona ga a mbura mbuyir to ro yaal somata wiin dik wa andoona ga rajulani taabani fillah goor dik wa andoona ga yoona yoon wiin dik karit dik wa and naga yoona yoon to ro yaal som taw bote yoona ɗeete intérêt o yoonu fa refange na a refanga na refe na neen o waxu jano fo tele mi ne fiyona refe neen to tiken fatin sammayeno ay yoon a nanga jiha fati yoono ke roxo yaala buna na itam baro kiina ɓeko kiin ka andoona ga ro yaal buyiran yayo na fo kiine baro ɗeet intérêt baro ɗeet dara ɗeet yadero fo ro yaal o yoon fo ten to ro yaal somata na yoona la andoona ga ten Aboubacarine Ousmanine Aliou na yoonin fo tuleer Mohamed alayhi salatu wasalam fati essayer no yoon bo i mbaaw yook no yoqna winaxa a ndefa yoona a yoona and ga ijtima'an alayhi wa tafriqan alayhi a nanga yoona a njeetaya na jam a njala na jam a nanga samra itam a sambir na jam to njeke problème kam den. Wa rajulun da'atuhu imra'atuhu zata mazab mega koy hana jika explique ma ten wiine na sati fana dedema Busra na Kawla yaha immoso yuna ko ke ndek teji kay ñapi kina maam pinde finde ke kena bine awa ho jiriño kin rota tamit immiñe maha na teje o koroha grefna na dox sengum na o tewol lengo ha jirna o yengola a sobin na dokale agida ci bene tan ka rokit kama dokale tilamtin ani haro ñapi do meke o tewe de tan jala telemina ni ñapi do meke na sate fane ko yengole meke garone ne kama dokale ko sobida me no tewe de tan jala te yo hosio on dang ayulla kebale ten a wuro adata hajin men na jamani no tulera alayhi salatu wasalam kete jangenditna o kiin a jeci ka andoona ga o yoonanga fa o kiin te ref o teef a ref ka wala fa o kiin a ref ka jehiro droit layit ke andoona ga ten ref mboot ka xa secret ka a foofu we andoona ga den na yokno ka yokna den refu andoona ga sutura keen wala zar ke no ñoowole no giyangaan wala o fiyangaan ba ref layan. Wa rajulun tasaddaka bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiku yaminahu keke ho itam a refa hinayini mak hani ɓisi ten aya alquran o koorowa andoona ga na jamani fane te cootaro yala coɗama co warsak a fofo wena yokno ka yokna o kiine an nagaro yala coɗama co warsak o coɗa o kiin a lima baro ɓayo ñammako lewo o ɓayo janunole an ke o ɓayo ñammako le coota masalan ke o tulere janginta meke o coota fafanga lime o yeki nene ma fiya nene mi coɗum mi fiyanum keke a jiya wiin mayu na saate fane a mbiya mbi nan nangen no a konden ga mi fiyu nangen jaɓa sa mbeñ na l'islam o buwa bu meke o kiine he a fiyanga wiine mbaxal lem ga diw kete fina maka fiyu ten coɗaam keke diw fiyanaam keke na he fina bara lay imma te ref na wori fana wala riya fana wala na Western Union fana envoyer ka o kiin xaalis fey bo machine fane walla o kiine an na gatin na envoyer xaalis ane soma an ga wona fiyan kene tulera leya meke fofo ngena mbiya piyam musulen bina mbiya piya ɓeydan to baro kiina adin xana bo we an na gadin na yokno ka yokna ñanna fa yowmal qiyam. Wa rajulun zakara Allah haliyan fa kadat haynahu o koro andona ga a ruka kamandok halwa fiyu ano a roxoy yaal ano a roxoy yaal bo a keña ke ɓut walla te moof kamandok ale a janga alquran bo a keña ke ɓut innamal muminun na suratul anfal ro yaala lema innamal muminuna allazina iza zukirillaha wajilat qulubuhum a keña ke ɓut a keña ke njeka fen na den bedel lool a fo an naga den na yokno ka yoknoa rawahul bukhari wal muslim. Al imamul hadi njiit fane andona ga mandu wa mandu yo ten ref allazi yaqumu bayna an-nasi bil haqq o annaga nanga hatiya wini hatiya den ke annaga ten refi ndigil alquran lem la in garo yalla lem la in ga wala talbisul haqq bil batil barokina det ke andona ga refe nen rek o ɓek ma ke refna ne ke refe na nen o watin ke annaga ten refi ndigil o doon ke annaga refe nen bari mbiin. Allazi yaqumu bayna nnasi bilhaqi wala yattabi al hawa. To barare buga fa leng na o kiin o xate ya o kiin o jaaluma ɓe ko ɓayen posa coolum o ñaamin yomal kiyamati fadanga o ɓayole ballit kan o ballit na cinjala jangan ge andona ga ten ñamona halal fana o wornan kamo fudole pusan te worwa. Kama qala Allahu taala nke o yaalo laynina Daoud alayhi salam i andaga roho yala fallan a coɗɗana karat boro yaalo layna alquran ga sono suratu Sad te ref sorat 38 na aya 26 fane o yaalo mina ya Daoud ro yala hoyana hoy ali mina ya Daoud comme leyane rek bo oustaz fane gara le mama imama le mama walla oustaz jale le mama ya Hussein ro yala ma Daouda ya Daoud inna ja'alnaka khalifatan fil ard alma inom biyom o ref khalifato killang kalimatu fi ro yala be kana bek meke na rema ngay tok ala anangana gorta nen na fi hataw bete garmen fil ardi lamun nak ino fop ino wey tok illang ke nyaaja indot neke sikuma hanne responsabilité fa neke numa meke la hanne yomal kiyama fadanga lamit ke malamito le mas'ula ref telemina ya Daouda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi faqum bayna an-nasi bil haqqi wala tattabi al hawa baro ref ke refna buga ngwine donof na adale rek o fiya ni ñan na fa yomal kiyama yokno mi yokne kono de bonge na ñowa fate préparer ke refna makum boyde bu magara o hero yalla chona fate préparer yo joletno hen bo ñaka gara o hero de bonge ro yalla chona katan fate préparer tamit imma dole fanet no hen kete warna jaten bo imma ka gara na hadisana annaga Abi Hurairah ten nalian ya samongi ni mo yalo ref no ten anna nabiy alayhi salatu wassalam qal o tulera alayhi salatu wassalam bo vandi koy jangna ina cullit ke na yona chakake ina cullit ke na yona kami chumake purindok aljanna hanaji na innanna wa itam purindok na aljanna fane no yalla subhanahu wa ta'ala hanaji kay janna bete dil alayhi salatu wassalam alima la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu alima imba hindok na aljanna refa ngay to ngima ngim hani gim ka hani gimo yalo he subhanahu wa ta'ala i an ga o lenga ref je ho yon hani gimin to teref ka dihilna na in wala tu'minu hatta tahabu alima itam numba he gima refa ngay to mbura mbir la yu'minu ahadukum hatta yuhibbalihi ma yuhibbali nafsi o gimno kin waye hol kam in refa ngay to kino kin ke bohono no yofte mbono pof wala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum utule alayhi salatu wassalam alima ni buhe andana nun lenka andona ga numbiya ngana ha numbuir sabaka lemina ahakan ya rasulullah ya zir rahmatil wasiya wo o yajir mange fa yajuvane lillamtinani hada ref telma afsu salama bainakum sambarani yo kerefna jam kam nun o kinana nga layka fatele jam kerefna jam o janno nga fatomi adama to layka lay jam o kino e refange men ni yacci njacolum refe men wo ref men fo o kinu leya lay jam to ko kino ha terema afsu salama bainakum samrani yo kerefna jam kam no mbo det rek in samrana nga kam jam in kay bunna jam hani jeyin rawahul muslim hadisana arif hadisana naga ahola wa kad maddaha Allahu musaddiqina fakal in tubdu sadaqat fa ne mahayya roho yalo helana in ko ya cotali annaga winin nga no cota o kinana nga cotati alima e fatu bedin na suratul baqara la aya fanen teref sura de fanena aya 271 na aya teme dik fikar be tu fin nay folen o yalo elema wa in tuftu wa tutu al fuqara alima nun nga no cota itam no coni annaga den def fakir ken jeherna o kina gena fo kin jehedara roho yalla codam bo ge kan na banque fana bete fiyo hiti karet na million o gen fa fakir fana annaga jehe dara terom ga o hekin wa heji kan yo musa ku kis o be majira ajira wa he dara o te majira o he wadno ha i hole do man fudule do man me o de tan rek to terom ga ge kada halis fana annaga jehe so na banque fana balla kama to kale so be kanu ten o fonye chokino ten to yalla lema fate chode wi annaga den def fakir ke. Wa huwa khayrun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Alema tika ten ref ke andona ga ten buk watna bakaat ke. Bakaat ke ten bukuno watna. Wallahu bima ta'maluna habir. Royal dara kum bayran ke andona ga ten jalla. Surat de tref al-Baqara al-aya 271. Intilanga na Tabarani teworin ke refna sora fane kaleranin. Ingara ngai na itam jangin no tuler alayhi salatu wasalam na hadisana anuna ga Abdullah bun Jafar ten nalen ya samo gidi mo yaalo ref no ten kaltele maga sadakatun sarri tofi adabullah alema sadafana bedena alema ananga nango onyu fa ke refna ifu no yaalo he subhanahu wa ta'ala. Banna yokan meno yaalo he to killang prophète den defay nuy tamit ongolange fay señe mbarna ñowan ke refna dina fa no tuler Muhammad alayhi salatu wasalam to killang. Al ibada bi maana ash-shahih hiya kullu ma yuhibbu Allah min aqwal wa af'al. Apadulen ten def ke anuna gaten roho yala bu ke anuna gaten na lay ke anna gaten na fi zahiratan wa batinatan ke anuna ga a feña feñ walla alaq walako. O tulera Muhammad alayhi salatu wasalam alem winda duk salasa allazina la yukallimu Allahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzur ilayhim wa lahum azabun alim wa zakara minhum malikul kazzab. O tuler alayhi salatu wasalam o koro paref Muhammad o koro paref ketana bo imbaro mojo sadakino ten la juma fane o lengo ha wana gen wali ma musa mogi yo tuler na keti jangi nit na sunna ten tahubo ingimin ten tahubo imbuhin ten tahubo itam imbari non defan ten tahubo imbaru nan fallayum to ten nangele anke felona ma yantiku hanil hawa in huwa illa wahyun yuha. O deta kinanga kadis ke mbudona fop kadi chunni chunni na kami kadis ken o deta kinanga nuha refna ten ko tulera layna rek fa ko yalu tan alquran ko refo wa mutnya na nuha anunaga wasano rek refo yakona o korwa simnang silmanga musama muslima ya tafiya tafsir na suratul maryam ba daw wa in minkum illa wariduha alima man nuqina jofa to sola yamaha alima o jon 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 hanu gadano koni ndeva nga ko tulera layna to jone ten dara nimbi direct atetala in maka hanafel o de takina nga wine kan gonna fop mbade mano yale fulde wama denge kena rek nay nyalle yoro yalla hoyit ka we ken gotte baake we ken gotte kijke wina ngot ka te baake ande fa nga wi jalle hina paake ref anta njokna no yalo he wina ngot ka tan kijke.